Radeći ove emisije imao sam zadovoljstvo i priliku da upoznajem mnogi interesantne ljudi koje objektivno nekim svakodnevnim pričama teško da bi upoznao. Naš gost danas je izuzetno interesantan čovjek, intrigantan, a evo zašto. Naš gost danas je gospodin Kulić Vladimir, potomak Nemanjić. Gospodine Vladimire, dobar dan i dobro nam došli i pomaže Bog. Bolje vas našli, pomaže Bog, dobar dan. Znači, familija Kulić, Južari, iz sela Orljana kod Niša, opština Doljevac. To je tromeđa između gradova Niš, Prokuplje i Leskovac, tamo gde je ušće reke Toplice u Južnu Moravu. Znači, to je nekada bio Prokupački srez, Topličani. Znači, odatle je moje poreklo i sve to apsolutno nigde u istoriji nije opisano. Znači, apsolutno to nema nikakve veze sa zvaničnom istorijom. Međutim, ja sam imao neke još informacije koje su me ohrabrile, a to je, znao sam da taj moj nadimak Vlada Južarac, koji dan danas kad odem u svom rodnom mestu, je isto kao kad sam nekad bio đak, kad sam bio dete, kad sam odrastao sa svojim drugovima. I onda sam pitao jednom slučaju moju majku, zašto me, pošto je otac preminuo, zašto mene deca zovu Južarac? Zašto me prezivaju? A on kaže, sine, pa jesi samo ti Južarac. Kaže, molim, pa i otac ti Južarac, pa i deda ti Južarac, pa i stričevi su ti Južarci, pa i pradeda ti Južarac. Pa kažem, o čemu se radi? Pa kaže, mi smo familija Južarci. Južari, Južar. Kažem, da, ali šta to znači? Ne znam. Znači, moja majka koja je sada živa nije znala da objasni. Međutim, kroz moje selo Orljane protiče jedna reka koja se zove Jubogdanovačka reka i ona izvira ispod Malog Jastrepca, a uliva se u Toplicu. I tu na ušću te rečice, jednostavno svi je zovu reka, je i to moje rodno selo. Tu ja sada kao penzioner odlazim i provodim ove letnje dane. Znači, tu je živjela moja porodica i to me je na neki način zainteresovalo da ja krenem od neke, da kažem, početne tačke i ta početna tačka sam upravo krenuo odatle od prezimena starog. Znači, to nije bio nadimak moj, niti nadimak moje familije, nego je to bilo staro prezime. Kako staro prezime kad se ja prezivam Kulić? Pa vidite, nekada u te porodice, a i danas postoji, termin za prizetko. Znate šta je? Znači, da, ili domazit negde. Prizetko je, znači, kad neko dođe na ženino imanje. Eto, vidite, taj moj deda, odnosno pradeda Kulić Mladen, on se, znači, prizetio na imanje Jane Južar. Znači, moja prabaka se zvala Jana, kao što sada zove moja unuka. I meni je tu već imalo smisla i logike da je to možda Južar od Jug ili Juže Bogdan. Vi znate, u epskim pesama kaže stari Juže Bogdan. Međutim, to nije bilo dovoljno da ja poverujem na osnovu ovog rekla, ove informacije koje sam dobio u ovoj duhovnoj svetinji. To može neko da kaže, to je u stilu rekla, kazala. Međutim, ja sada, osim te priče da sam ja potomak Svete Loze Nemanjića, odnosno knjaz cara Lazara i carice Milice Jug i Juže Bogdana Nemanjić, znači sada već imam i prezime moje prababe. Međutim, meni je to bilo neupečatljivo, neverodostojno i ja sam onda otišao, prvo što sam mogu da radim, to je otišao sam u lokalnu crkvu. U mom selu u Orljanu postoje 2 crkve, ima ih više, ali 2 su za sada aktualne. Crkva Sveta Petka i crkva Svetog Jovana Krstitelja koja se nalazi na Svetom brdu Komnjiga. I ja sam tu pokušao da pronađem bilo kakav dokaz koji bi posvjedočio ovu istinu za kojom ja tragam. Jer ja sam dobio volju da to istražim i želju. Lokalni sveštenik mi je kazao da su sve matične knjige iz crkve posle Drugog svjetskog rata u njima uzete i da su one prebačene u matičnim službama opštinskim ili je to, ukoliko nije tamo, odnešeno u istorijskim arhivima. I
pazite, ja sam u to vreme radio, znači još uvijek nisam bio otišao u penziju, morao sam da se vratim nazad u Niš, pošto ja u Nišu živim. Moja majka je mene tamo uvijek dočekivala i ona kaže, sine, ma daj, pusti to, nema da se opterećuješ, teško ćeš ti to da dokažeš. Međutim, ja nisam hteo da odustanem, odem u ovu matičnu službu, prvo u opštinu Doljevac, onda sam zvao istorijski arhiv Prokuplje, zvao istorijski arhiv i bio u Nišu, zvao Beograd i nigde nisam mogao da pronađem dokumente ili bilo kakve papire, sem u istorijskom arhivu Niša, gde sam prvi papir koji mi je dao jednu veru, jednu dozu samopouzdanja, bio je izvod iz knjige umrlih mog nekog pretka koji se zvao Stojan Kulin. Znači, Stojan Kulin je bio otac pradede Mladena Kulića. Mladen Kulić je imao sina Trajka Kulić, Trajko Kulić imao sina Borko Kulić, Borko Kulić imao mene, Vlada Kulić. Znači, taj čukun deda, kako ispada, nije Stojan Kulić, nego je Stojan Kulin. I tamo u tom izvodu iz knjige umrlih 1894. godina u Istorijskom muzeju Niša piše da je umro od zadušenja i da je živio 78 godina. I sad da kažem, čekajte, kako ovaj Kulić, a ovaj Kulin, o čemu je što su? I onda sada, pazite, kad dobijete takvu jednu informaciju o Pipi, ja sam to snimio, imao sam digitalni fotoaparat, znači, tu sam boravio 3 dana, čini mi se, sve moguće knjige koje su mi dali, ja sam prekopao, znači sve sam snimio i onda već sam imao nešto u džepu, znači pronašao sam čukun dedu koji se zove Kulin, a ja se preziva Kulin, ja se prezivam Kulić. Da li on nije Kulin od Kulin Bana? Jer meni su u srednjoj školi, sad imao sam jednog profesora, Vojko Mitić, on je bio otac ovom direktoru Vojkanu Mitiću, elektronske industrije, on je mene zvao uvijek Kulin kapetane. I ništa, ja odlazim kući, sav radostan, zovem istorijski arhiv Beograd, oni kažu, znate šta, vi niste pripadali, znači jug Srbije, taj deo tamo od Niša dole, nije pripadao u onu Kneževinu prvu i oni nemaju nikakve dokumente iz tog perioda. Jedino, kaže, možete da zovete Istanbul ili da odete u Istanbul, znači u Tursku. Međutim, ja u tom trenutku nisam imao ni sredstva, ni mogućnosti, niti sam imao toliko iskustva da krenem u takvu jednu ozbiljniju pretragu. Ja se onda vraćam ponovo u svom rodnom selu i odem u staro groblje naše i tu dobijem još jedan od dokaza, a to je, pronašao sam nadgrobne spomenike iz 1864. godine i 1883. I na njima pišu neka slova koja ja nisam uspio da pročitam, to su u stvari bila ona staroslovenska, znači crkveno-slovenska glagoljica ili azbuka, ili ova, kako se zove, da, azbuka. I kada sam kasnije to protumačio, tu piše Ižumc Kirilojadin i Ižumc Milijaden. Pa kakva sad veze ima Južarac i Ižumc? Pa ima, jer u to vreme još uvijek nije bilo u upotrebi slovo J. Vi znate da su reformatori, ovi zadnji, kao što su Vuk Karadžić i Jernej Kopiter, da su oni našu staru bukvicu i glagoljicu